اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. 60-нчы дарс. Къуран аятланы маънасындан 113-нчю аят, Али Имран суратдан. Аллагьу Таала бу сыйлы болгъан Къуран аятларда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Тенг тюгюлдюр деп айта. Кимлер? Китап агьлулар. Жугьутлардан болсун, христианлардан болсун, гьатта сюйсе бусурманлардан болсун. أمة قائمة. Кимлер булан тенг тюгюл? Аллагьу Тааланы аятларын гьакъ кюйде, герти кюйде тутуп, гечелер Аллагьу Тааланы Къуран аятларын охуйгъанлар да, وهم يسجدون, оьзлер де намаз къылагъан гьалда оьре туруп, шолар да Аллагьны аятларын охумайгъанлар да, гьакъ затны, герти затны артындан тюшмегенлер де тенг болуп боламы? Болмас. 114-нчю аятда айта: يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Аллагьу Таала гьали энни англата, не зат оланы гечелер Аллагьу Тааланы аятларын охуйгъан этген, намаз къыла туруп. Муна себеби. يؤمنون بالله, дей Аллагьу Таала. Оланы талкъат деген огъар, олар Аллагьу Таалагъа инана. Аллагьны уллулугъуна шюкюр этме сюе. Аллагь булан аралыгъын ювукъ этме сюе. Гьар ким оьзюню сюегени булан гече ювукъ болагъанда йимик, Аллагьу Тааланы сюйген къуллар Аллагьу Таалагъа ювукъ бола. واليوم الآخر. Экинчи себеби де, къыямат гюнге де инана, ахыр къыямат гюнге. Аллагьу Таала бугюн не яхшылыкъ этсе, ону Аллагьу Таала женнетлер булан, уллу зуваплар булан къайтарышын этежек. Шондан умут этип, шо къыямат гюнню азапларындан къоркъуп, муна шу гьал шуланы ятгъан ерлеринден тургъузуп, къоркъуву бар адам юхлап боламы, нечик айлана? Шолай сюйген адам да гечелер юхлап болмай. Къоркъгъан адам да бир затдан гечелер юхлап болмай. Шо къулланы сыпатлары шулай, Аллагьдан къоркъуп да ва Аллагьны азапларындан ва Аллагьу Тааланы сюймеклик де жыйылгъан. Шо себеп тургъузагъан. Ал сонг да айта Аллагьу Таала: ويأمرون بالمعروف. Тенг тюгюл алай адамлар, олардан бир уммат бар, яхшылыкъны буюрагъанлары да. Яхшылыкъ недир? Ислам дин бары да буюргъан затлар булан, гёрген заманында терс затны, шону буюра тюзлемеге. وينهون عن المنكر. То есть яхшы затлар булан буюра, وينهون عن المنكر, яман затлардан гери ура. Къайда не яман затны гёрсе, гёзюн юммай, артгъа салмай, башгъа адамгъа къоймай, шо оьзю гери ура шо ерде. Она гьана, тенг тюгюл адам бар, муна шулар тенг тюгюл. ويسارعون في الخيرات. Дагъы да не сыпатлары бар о адамланы, Аллагьу Таала макътайгъанланы? Олар алгъасай яхшылыкълагъа. Нечик алгъасай? Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютмеге. Гьажи къылма бар дейим, гьажи къылма бара. Жамаат намазгъа бар дейим, намаз чакъыргъанда жамаат намазгъа бара. Вакътисинде къыл дейим намазны, вакътисинде къыла, алгъасай. Къурсагъы ач болгъанда адам ашама нечик алгъасай? Шондан да бек алгъасай Аллагьу Тааланы разилигин этмеге. Жанын намаз къылып тойдурмагъа. Сёгюлгендир алгъасамакълыкъ, шайтандандыр. Но муна булай затларда алгъасамакълыкъ макъталынгъандыр. Аллагьны гьакълары да, оьзюню гьакълары да къаршы гелген заманда башлап Аллагьны гьакъларын бермеге алгъасайгъанлар. Амма намазны ичинде алгъасаса, ярты-юрту къылып намазын, о сёгюлген алгъасавлукъдур. Амма намаз къылмагъа алгъасамакъ, вакътиси болгъандокъ, о макъталынгъандыр. Гелген къонакъгъа аш салма алгъасамакълыкъ, о макъталынгъан. Адам гюнагь этген заманда, 60 йыл битгенде, гьажгъа баргъанда тавба этемен деп айтмай, гюнагь этгендокъ: «Я Аллагьым, хатагъа тюшдюм, тарыкъсыз ишни этдим, оьз напсыма зулму этдим», — деп алгъасап тавба этмек, о макъталынгъандыр. Етишген къызъяшланы институтну битдирсин, университетни битдирсин деп сакъламай, заманында эрге бермек, о макъталынгъандыр. Институтну битдире буса, эрини ожагъында, эрини къаравунда, ондан таба барып, олай битдирсин. Муна шулай затларда алгъасамакълыкъны яхшы ерлери де бар, яман ерлери де бар. وأولئك من الصالحين. Аллагьу Таала айта: муна гьана шулай сыфатлар бар адамлар, шулардыр яхшы адамлар деп айта. Ай, кимде шулай сыфатлар болмаса, шолар яхшы адамлар тюгюл. Яман затдан да гери урмаса, къулагъыны артында терлемесе, къызы башын ачып айланамы, намаз къыламы, къолунда телефонун тутгъан, тергев бармы, ёкъму, ноль буса, шо бил, шо адам яхшы адамлардан тюгюл, оьзю билме тарыкъ. Неге? Ёкъ бу сыфатлар. Сонг Аллагьу Таала айта бирдагъы 115-нчи аятда: وما يفعلوا من خير فإن الله، وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Не яхшылыкъ этсе де, деп айта, нечакъы аз яхшылыкъ этсе де адам, ону Аллагьу Таала зувабын ёкъ этмежек. Ай, табажакъ ону Аллагьны алдында. والله, Аллагьу Таала, деп айта, عليم بالمتقين. Ким Аллагьдан къоркъуп, нечакъы текерин чыбыкъны тайдырса да, азына биревге иржайса да, адамны башын сыйпаса да, Аллагь учун деп, гёземеллик учун этмей, Аллагь барысына да огъар жазаны артыкъ этип бережек, зая этмежек. Гьали къара, 61-нчи дарс. Бу дарсны гелеген дарс охурбуз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب.